Nos Sul, croeso cynnes chi i'r oedfa. Heno, croeso arbennig os chi'n ymweld ni. Rwy'n cael cyfle i addoli rwy'n gyda'r brawn y Sul. Ni yn aros i'r pianydd gyrraedd. Felly, os yna i siarad yn araf iawn. Ond mae Steve wedi cysylltu rwy'n ar y ffordd efo traffic yn eitha trwm. Felly, na i gyhoeddi a wedyn gobeithio wedi cyfle. Ond, fel chi'n gweld, mae Emyr yn arwen ni yn yr oedfa heno. A ni'n dymuno bydd Duw yn defnyddio Emyr heno eto i ddod i'r i ni ac ni'n dymuno bydd ni'n profi presenoldeb Duw yn plith ni wrth i ni addoli gyda'n gilydd. Croeso chi ar ddiwedd yr oedfa i aros gyda ni am baned yn y stafell yn y cefen ac yna i atgoffa chi fydd bod Dewi yn gethu yn y zolfen heddi a i dymuno y bendith Duw yn o fe ac ar y gynulleidfa yn y zolfen. Yna cwyddiadau wythnos, mae cwrdd gweddi nos Fawrth yn hyn. Os chi ddim yn gallu bod yma, mae'n gyfle chi ymuno nos Fawrth ar Teams hefyd. A mae'n ni am gwarter i 8. Ni cofiwch am y cwrdd gweddi. Ac yna, y clybiau nos Wener, mae clybiau yn ymuno wythnos yma, yr aiau a'r ai hun, a hefyd mae nhw'n hoddiad agored i unrhyw un sy'n eisiau ymuno ddod i draeth y bari. Cyfle ni mwynhau cwmni'n gilydd, a mwynhau credigeth Duw, a ddeioni Duw ni, a draeth y bari. Os chi'n rhydd nos Wener, fi'n credu o 6 o'r gloch mlaen, fi'n meddwl? 6 o'r gloch mlaen. Ac yna, bydd Gwydion y sôn rhywfaint yn fwy am Castell y Mis, ond mae Castell y Mis yn y gwaith enfys gobaith. Cofiwch am hynny yn ystod mis Gorffennaf, ond fel ni'n dweud, bydd Gwydion y sôn mwy nes mlaen. Newn ni weddio. A rwy'n dweud, fi yn diolch i ti am dy holl bendithion, dy holl ddaioni i ni. Ni'n ymwybodol y prynhawn yna, wrth edrych nôl ar y dydd, bod ni'n gallu dweud mai da yw'r arglwydd. Ni'n diolch i ti am dy ras cyffredinol tuag ato ni. Y pethau ni'n gallu mwynhau yn ystod y dydd heddi. Ni'n diolch i ti hefyd bod ti yn ddew sydd yn caru y bobl, yn ddew sydd yn ffyddlon, yn un sydd yn agos ato ni. Ta beth yw'n tymladau ni, ta beth yw'n sefyllfa ni heno. Rwy'n ni'n gwybod bod dim lle gwell i bod na yn dy bresenoldeb di, gyda ti. Ac o ddew, wrth i ni ddod ato ti nawr, ni'n gweddio yn ei di faddau ni bob bai yn derbyn ti. Ni di dderbyn ni yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Ni dod gyda dim byd arall i'w gynnig, ond i aberth e droson ni. Ac o ddew, ni'n gweddio wrth i ni addoli, byddwn ni'n gwybod amdano ti yn agosau ato. Byddwn ni'n profi dy ddaioni di, dy fendith di. Byddwn ni'n gwybod bod ti'n uno ni gyda'n gilydd. Fel eglwys, fel cynulleidfa. Ond yn fwy na dim byd arglwydd, ni'n gweddio bydd enw mawr di yn cael ei ogynnu. Mi bydd ti yn cael y lle, sydd mae dim ond ti sydd yn deilwng ohono. O Dduw, bydd gyda Emyr felly wrth y fe yn arglwydd ni, bydd gyda ni wrth i ni ymateb i'r hyn ni'n ganu, ni'n glywed, ni'n ddarllen ac yn gweddio byddai'r cyfan wrth dy fodd di. Arglwydd trigarhaw wrth ni, a mawryga enw Crist yn Crist. Amen. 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 Diolch ti, Rodri. A ni'n mynd i barhau i addoli trwy ganu yn gilydd. Ac ni'n mynd i ganu'n gyntaf o yr atodiad. Rwy'n 50. Rowch i'r arglwydd yn dragywydd foliant, bawb sydd is yn en.
weler Iesu yn diodde, a trengu yn marw, yn aberth perffaith ar y pren. Conquest gafwyd, bywyd roddwyd, mewn gogoniant coed ein pen. Yn ei sefyll i ganu mawl yn gilydd. cerdded draw i'r capel ochr y bach yn ôl. A dyna taranau, y storm yn chwythu drosodd yn doedd, falle wnaethoch chi glywed nhw. Rai pobl wir ddim yn hoffi taranau a mellt o storm. Fi yn hoffi nhw yn bersonol. Ond wrth fi glywed y taranau, so just fynd o'n hyn yn canu y gan y Sound of Music, Raindrops on Roses and Whiskers on Kittens a yr holl beth yna. Hynny yw, canu ganu pan chi'n teimlo'n ofnus. Collodd angau di ei ofnau. Mae byn ni newydd ganu. Cymaint gwell, neu gwe. Mae jyst meddwl am Raindrops on Roses a Whiskers on Kittens a warm apple strudel. Mor neis yw warm apple strudel. Mae byn y Crist i wneud. Mor wych. Wel, ni'n mynd i ddarllen o air Duw. Ni'n mynd i ddarllen o lyfr Genesis.
Mae'r darlleniad chydig bach yn hirach nag arfer heno yma, ond ni'n teimlo bod yr adran yma i gyd yn clymu at ei gilydd. Felly, ni'n mynd i ddechrau yn pennod 29, adnod 1. A byddwn ni yn darllen ymlaen rhyw gymaint mewn i bennod 30 hefyd. Os chi'n cofio, neu os chi'n ymuno gyda ni, a ddim wedi bod dyn ni, mae Jacob fan hyn di gorfod ffoi. Mae di twyllo ei dad Isaac mwyn derbyn y fendith gan Isaac oedd fod mynd i Esau y brawd hynna. Ac nawr mae Esau, fel byddwch chi'n disgwyl, yn grac, yn flin, a mae Jacob di gorfod ffoi, di gadael adre, gadael i deulu, i rieni, ac yn mynd nawr nôl i'r ardal lle oedd ei fam arfer byw, gyda'r gobeith o ffeindio graig. Fel bod y llinach wrth gwrs yn gallu parhau. Y llinach mae Duw di addo i fendithio, ac yn y pen draw fydd yn arwain at y Meseia. Felly na ni ddarllen Genesis 29. Yna, aeth Jacob ymlaen ar ei daith, a dod i wlad pobl y dwyrain. Wrth edrych gwelodd bydew yn y maes, a thair diadell o ddefaid yn gorwedd wrtho. Gan mai o'r pydew hwnnw y roed dŵr i'r diadelloedd. Roedd carreg fawr ar geg y pydew, a phan fyddai'r holl ddiadelloedd wedi ei casglu yno, byddai'r bugeiliad yn symud y garreg oddi ar geg y pydew a rhoi dŵr i'r defaid, ac yn angosod y garreg yn ôl yn ei lle ar geg y pydew. Dwedodd Jacob wrthynt, brodyr, o ble rydych yn dod? Ateb asant, rai o Haran ydym ni. Yna gofynnodd iddynt, ydych yn adnabod Laban, fab Nachor? Ateb asant hwythau, ydym. Wedyn meddai wrthynt, a yw'n iawn? Ateb asant, ydyw. Dacw ei ferch, Rachel yn dod ar defyd. Nid yw eto ond canol dydd, meddai yntai. Nid yw'n bryd casglu'r anifeiliaid. Rowch ddŵr i'r defyd ac ewch i'w bugeilio. Ond ateb asant ni allwn nes casglu'r holl ddiadelloedd, a symud y garreg oddi ar geg y pydew yna rhwng ddŵr i'r defaid. Tra oedd yn siarad â hwy, daeth Rachel gyda defaid ei thad, oherwydd hi oedd yn ei bugeilio. A phan welodd Jacob Rachel ferch Laban, brawd ei mam, a defaid Laban, brawd ei fam, nesaodd Jacob, a symud y garreg oddi ar geg y pydew, a rhoi dŵr i braidd Laban, brawd ei fam. Cusanodd Jacob Rachel, ac wylodd yn uchel. Yna dwedodd Jacob wrth Rachel ei fod yn nai i'w thad, ac yn fab i Rebecca. Rhedodd hithau i ddweud wrth ei thad. Pan glywodd Laban am Jacob, mab ei chwaer, rhedodd i'w gyfarfod, a'i gofleidio, a'i gusanu, ac aeth ag ef i'w dŷ. A droddodd ynta'r cwbl wrth Laban, a dywedodd Laban wrtho yn sicr fy asgwrn am cnawd o'i tri. Ac arhosodd gydag ef am fis. Yna dywedodd Laban wrth Jacob, pam y dylais weithio i mi am ddim, yn unig am dy fod yn nai i mi. Dywed i mi, beth fydd dy gyflog? Roedd gan Laban ddwy ferch. Enw'r hynaf oedd Lea, ac enw'r iengaf Rachel. Roedd llygaid Lea yn bŵl, ond roedd Rachel yn osgeiddig a phrydferth. Hoffodd Jacob Rachel, a dywedodd, fe weithiau fi ti am 7 mlynedd am Rachel, dy ferch iengaf.
Dwedodd Laban, gwell gennyf ei roi ti nag uneb arall, aros gyda mi. Felly gweithiodd Jacob 7 mlynedd am Rachel, ac roeddent fel ychydig ddyddiau yn ei olwg, am ei fod yn ei charu. Yna dwedodd Jacob wrth Laban, daeth fy nhymor i ben. Ro fy ngwraig i mi, mwyn i mi gael cyfathrach â hi. Casglodd Laban holl bobl y lle at ei gilydd a gwnaeth wledd. Ond gyda'r hwyr, cymerodd ei ferch Lea a mynd â hi at Jacob. Cafodd yntau gyfathrach â hi. Ac roedd Laban wedi rhoi ei forwyn, Silpa i'w ferch Lea yn forwyn. Pan ddaeth y bore, gwelodd Jacob mai Lea oedd gydag ef. A dwedodd wrth Laban, beth yw hyn rwyt wedi i'w wneud a mi? Onid am Rachel y gweithiais? Pam y twyllais fi? Dwedodd Laban, nid yw'n arfer yn ein gwlad ni roi'r ferch iengaf o flaen yr hynaf. Gorffen yr wythnos wledd gyda hon, a roi'r y llall hefyd i ti amweithio i mi am dymor o 7 mlynedd arall. Gwnaeth Jacob felly, a gorffennodd y 7 diwrnod. Yna rhoddodd Laban ei ferch Rachel yn wraig iddo, a roi ei forwyn Bilha i'w ferch Rachel yn forwyn. Cafodd Jacob gyfathrach â Rachel hefyd, a hoffodd Rachel yn fwy na Lea, a gweithiodd i Laban am 7 mlynedd arall. Pan welodd yr arglwydd fod Lea yn cael ei chysau, agorodd ei chrodd, ond roedd Rachel yn ddiblant. Bechiogodd Lea ac esgor ar fab, a galwodd ef Reuben. Oherwydd dwedodd, mae'r arglwydd wedi gweld fy ngwaradwydd, ac yn awr bydd fy ngŵr yn fy ngharu. Bechiogodd eilwaith ac esgor ar fab, a dwedodd, mae'r arglwydd wedi clywed fy mod yn cael fy nghysau, a rhoddodd hwn i mi hefyd. A galwodd ef Simeon. Bechiogodd Drachefn ac esgor ar fab, a dwedodd, yn awr, o'r diwedd, fe unir fy ngŵr a mi, oherwydd roddais iddo 3 mab. Am hynny galwodd ef Lefi. A bechiogodd Drachefn ac esgor ar fab, a dwedodd, y tro hwn, molianaf yr arglwydd. Am hynny galwodd ef Juda. Yna peidiodd ag geni plant. Pan welodd Rachel nad oedd hi yn geni plant i Jacob, cenfigenodd wrth ei chwaer. A dwedodd wrth Jacob, ro blant i mi neu bydda farw. Teimlodd Jacob yn ddig wrth Rachel a meddai, a yw fi yn safle Duw? Yr hwn sydd wedi atal ffrwyth dy grodd? Dwedodd hithau, dyma fy morwyn, Bilha. Dos i gael cyfathrach â hi mwyn iddi ddwy'n plant a fy nglyniau ac i minnau gael teulu ohoni. Felly rhoddodd ei morwyn Bilha yn wraig iddo. A chafodd Jacob gyfathrach â hi. Bechiogodd Bilha ac esgor ar fab i Jacob. Yna dwedodd Rachel, mae Duw wedi fy marn i, mae hefyd wedi gwrando arnaf a rhoi i mi fab. Am hynny galwodd ef Dan. Bechiogodd Bilha morwyn Rachel eilwaith ac esgor ar ail fab i Jacob. Yna dwedodd Rachel, roedd wedi ymdrechu'n galed yn erbyn fy chwaer a llwyddo. Felly galwodd ef Naphtali. Pan welodd Lea ei bod wedi peidio a geni plant, cymerodd ei morwyn Silpa a'i rhoi yn wraig i Jacob. Yna esgorodd Silpa morwyn Lea ar fab i Jacob, a dwedodd Lea ffawd dda, a felly galwodd ef Gad. Esgorodd Silpa morwyn Lea ar ail fab i Jacob, a dwedodd Lea dedwydd wyf. Bydd y merched am yng ngalw yn ddedwydd,
felly galwodd ef Aser. Yn nyddiau'r cynheuaf gwenydd, aeth Reuben allan a chael mandragorau yn y maes, a'i rhoi i Lea ei fam. Yna dwedodd Rachel wrth Lea, roi mi rai o mandragorau dy fab. Dwedodd hithau wrthi, ai peth dibwys yw dy fod wedi cymryd fy ngŵr, a oed hefyd am gymryd mandragorau fy mab. Dwedodd Rachel o'r gore, caiff Jacob gysgu gyda thi heno yn dal am mandragorau dy fab. Pan oedd Jacob yn dod o'r maes gyda nos, aeth Lea i'w gyfarfod a dweud, gyda mi rwy ti gysgu, oherwydd rwyf wedi talu am dy gael a mandragorau fy mab. Felly cysgodd gyda hi yn noson honno, a gwrandaodd Duw ar Lea, a beichiogodd, ac esgor ar y pumed mab i Jacob. Dwedodd Lea, mae Duw wedi rhoi fy nhal, am i mi roi fy morwyn i'm gŵr. Felly galwodd ef Isachar. Beichiogodd Lea eto, ac esgor ar y chweched mab i Jacob. Yna dwedodd Lea, mae Duw wedi rhoi i mi waddol da. Nawr bydd fy ngŵr yn fy mharchu, a mi esgor ar 6 o fehibion iddo. Felly galwodd ef Sabulon. Wedi hynny, esgorodd ar ferch, a galwodd hi Daina. A chofiodd Duw Rachel, a gwrandawodd arni, ac agor ei chrwf. Beichiogodd hithe ac esgor ar fab, a dwedodd, mae Duw wedi tynnu ymaith fy ngwarth. A galwodd ef Joseph, gan ddweud, bydded i'r arglwydd ychwanegu i mi fab arall. Ac wrth gwrs, fe fydd yr arglwydd yn ateb y weddi yna, bydd hi yn cael plentyn arall, Benjamin. Amen, diolch i Dduw am ei air. Nawn ni ganu dyn gilydd. Nawn ni ganu rhif 454 yn y llyfr ymynau. At un awrendi weddi'r gwan, roedd yn dyrchafu'n rhy. Mhob cyfyngder ing a phoen, o Dduw na wrthod fi. Ac ymlaen, o'n i sefyll i gael. Oh
fideo mynd i ddod ymlaen nawr i siarad chydig am ein casgliad arbennig ni mis yma. Wel, mae'n wedi bod yn ddwrnod hyfryd heddi, a mae'n braf yn dwi cael derbyn. Mae un merch wedi cael lot o anrhegion heddiw, a mae fod i yn... Faint o oedran ti? 5 oed, a mae wedi cael lot o anrhegion. A mae'n braf derbyn anrhegion. Ond maen nhw'n dweud bod y hyd yn oed yn well rhoi. A bob mis, ni'n cael cyfle i roi i wahanol achosion. A y mis yma, ni'n rhoi i enfys gobaith, Rainbow of Hope. Elusen, sydd wedi dechrau yng Caerdydd, ac mae'n dal i bod yng Caerdydd, a mae'n gwasanaethu yn benodol, pobl digartref, ceiswyr lloches, ffoaduriaid, a rhai jyst pobl sydd falle dan straen ac methu ymdopi. Eu cenhadaeth nhw yw gweddio dros y bobl yma, mae gweddi'n bwysig iddyn nhw, ond hefyd maen nhw'n trio rhoi cymorth ymarferol. Maen nhw'n cyflawni y cymorth yma trwy agor lle yma'n Broadway yn Caerdydd, ar ddydd tan dydd Iau, o han dydd 10 tan 1, yna nos Wener a hefyd am ryw awr ar ddydd Sadwrn. Ac yn y cyfnod yna, mae cyfle i bobl sydd mewn angen i daro mewn, a maen nhw'n ceisio sicrhau bod llety iddyn nhw, helpu nhw ffeindio lle i aros. Maen nhw'n sicrhau bod dillad gyda nhw, a digon o dillad ar eu cyfer nhw. Maen nhw'n trio sicrhau bod digon o fwyd ar eu cyfer nhw. Maen nhw hefyd yn rhoi gwersi Saesneg i'r ffoaduriaid sydd yn dod â ceiswyr lloches. Maen nhw cael astudiaeth feiblaidd bob wythnos. Maen nhw'n rhoi sesiynau penodol i wragedd. Maen nhw'n rhoi sesiynau penodol i ddynion. Mae yna sesiwn yn ystod yr wythnos i dorri gwallt, neu trin gwallt. Mae yna sesiwn celf a chrefft iddyn nhw. Felly maen nhw'n ceisio darparu amrywiaeth o bethau i'r bobl yma sydd mewn angen. Felly maen nhw'n gwneud gwaith da. Yn y nos, maen nhw wedi bod yn paratoi bwyd, mynd allan ac yn paratoi bwyd i bobl ar y stryd. Dath hynny ben adeg Covid, ond y gobaith yw bod nhw'n ail gychwyn hynny. Ac i wneud hynny i gyd, wrth gwrs, mae angen cymorth ariannol. A'n braint ni yw gallu rhoi rhywfaint i gynorthwyo y gwaith yma. Phil Ellis, Phil oedd cyswllt, oedd e'n mynd yna yn gyson, ac eraill o'r aelodau mynd draw i gynorthwyo. Fi'n gobeithio gallu mynd yna yn yr wythnosau nesaf, ond yn cyfle ni yw y mis yma i helpu i gynorthwyo yn ariannol. Fi'n siŵr bod nhw'n gwerthfawrogi i ni weddio am y gwaith, ac yn gweddio bydd y bobl yma sy'n ceisio cymorth, bydd nhw'n gweld gweithredoedd da pobl Dduw ac yn rhoi clod i Dduw. Nid yn moyn i pobl, ond yn gweld pam bod rhain yn ei hyn a bydd nhw'n dyrchafu Dduw i'n talet. Diolch gwyddio. Mae'n i weddio nawr, dyn gilydd. O arglwydd yn Duw i ni yn diolch i ti am y gwaith yna ni newydd gael ein atgoffa ohono fe, gwaith enfys gobaith. A dad, wel, ni wedi gweld yn llyfr Genesis, ti dy hun yn rhoi yr enfys fel arwydd o obaith, fel arwydd o ras. Dy fod ti yn tostyrio arglwydd ac dy fod ti ddim yn mynd i ddinistrio y byd yma trwy law a llyfogydd eto. Ond da, ni'n diolch i ti am dy ras di yn awr, yn diolch dy fod ti yn rhoi'r hael ar glaw ac yn wir yr enfys i'r cyfiawn a'r anghyfiawn i'r rhai sy'n dynabod di a'r rhai sy'n ddim eto'n dynabod di. A da, ni'n eisiau gweddio yn awr yn arbennig dros y gwaith yma, gwaith enfys gobaith,
gwybod arglwydd fod yna gymaint o angen o'n cwmpas ni, gymaint o sefyllfaoedd cymleth, bywydau toredig. Arglwydd mewn un ysyn ni wedi cael rhyw flas o hynny yn ein darlleniad ni heno. Yn clywed am yr cymlethdodau hyd yn oed o fewn y teulu yna. Ac dad, ni'n gweddio nawr yn ei ddefnyddio gweinidogaeth emfys gobeith mwyn i bobl cael profi rhywbeth o dy gariad di, ond yn fwy na dim, fel i bod nhw trwy hynny yn dod i gyswllt â Christnogion ac yn dod dan glyw yr efengil ac yn cael dod i glywed am dy fawr gariad di yn yr arglwydd Iesu Grist. I glywed fod yna obaith, fod yna un sydd wedi concro marwolaeth, fod yna un fydd ddim yn ein gwrthod ni os y'n ni'n dod ato fe mewn ffydd. Ac arglwydd felly wneud i bendithio a gwarchod y gwaith yna os gwelid i fod yn dda. Dad, ni'n gofyn amdano ni fel eglwys arglwydd y bydde di yn helpu ni i garu'n gilydd a gofalu am ein gilydd. Os oes yna anghenion yn ein plith ni, ni'n gofyn hefyd wneud i'n helpu ni efo ein cysylltiadau ni, ein teuluoedd, ffrindiau, cymdogion, bobl o'n cwmpas ni arglwydd. Os oes yna anghenion ymarferol, ffyrdd ymarferol i ni'n gallu dangos dy ddaioni di. Helpa ni yn hyn. A helpa ni arglwydd i fachu ar y cyfleon hynny i roi reswm pam bod ni'n gwneud y pethau hyn, pam bod ni yn caru ac yn aberthu dros eraill, am dy fod ti yn gyntaf wedi'n caru ni. A fod yr arglwydd Iesu Grist wedi rhoi ei hun drosto ni. Dad, ni'n diolch i ti heno nawr am gyfle i edrych ar y gair efo'n gilydd. Dad, ni'n gyffesu unwaith eto, mae yna rhannau o air di a falle ni ddim cweit yn siŵr beth i wneud â nhw. A felly ni'n gofyn unwaith eto wneud i ddangos dy ddoethineb di a dy ffyddlondeb di. Ac arglwydd wneud i siarad â ni. Gad i'r hanesion digon rhyfedd yma, digon mesu yma, arglwydd i fod yn helpu ni wrth i ni dy ddilyn di. Arglwydd felly, derbyn ein mawl ni, a'n diolch i gyd ni'n cyflwyno, rheini sydd methu bod gyda ni heno. Arglwydd ni'n cyflwyno rheini yn ein plith ni fel eglwys sydd yn stryglo ar y foment mewn gwahanol ffyrdd. Dad, ni'n diolch fod y ras di yn ddigon. Felly ni'n pwyso nawr arna ti. Da derbyn ni yn ddiolchgar yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ganwn ni emyn arall o rymal 2, rhif 35 yng rymal 2. Mawr yw yr arglwydd a theilwng o fawl. Di clywed Leia yn dod pan mae'n geni Juda, yn dweud y tro hwn mo lianaf yr arglwydd. Ac oedd hi ddim yn symudloddi hyn, ond Juda wrth gwrs oedd yr un. I linach i deulu bydda y Meseia yn dod. A mae gennym ni nawr hen o reswm i ddiolch. Mawr yw'r arglwydd a theilwng o fawl. Na ni sefyll i lawenhaid yn gilydd. Yn ddinas
Trowch gyda fi te i Genesis 29 a 30 a unwaith eto, fi wedi gwneud y pwynt yma o'r blaen, ond mae eisiau ni gofio beth yw pwynt llyfr Genesis. Lle mae'n ffitio i fewn yn y Beibl, a wrth gwrs, pwynt llyfr Genesis yw mae'n ateb y cwestiynau mawr yna ynglyn â pwy i ni o ble ni wedi dod. Dangos i ni pwy yw y Duw sydd wedi'n creu ni ac yn arbennig yn dangos gwaith Duw yn y byd yn trefnu ac yn paratoi ac yn darparu ffordd o achub. Llyfr Genesis yw'r llyfr cyntaf yn y Beibl, ond y cam cyntaf sydd yn arwain yn y pen draw at y cyflawniad sef yr arglwydd Iesu Grist. A felly mae yna rannau o'r Beibl, a mae'n wir fan hyn yn llyfr Genesis, lle ni'n darllen nhw a chi'n gofyn i chi nhw, beth yw pwynt hwn? Be mae'r arglwydd yn treul i ddweud neu i ddysgu ni fan hyn? A weithiau, y peth mawr yw jyst i ddangos i ni be na ddigwydd. Hynny yw, i ni gael clywed hanes Duw yn galw Abraham yn ffeindio allan siwrd nath addewidion Duw dechrau cael ei cyflawni wedyn yn Isaac, ac yna siwrd nath Isaac cael Jacob, ac yna siwrd nath Jacob yn hyn cael 12 mab. Nath arwain yn y pen draw at 12 llwyth, ac yna wrth gwrs mae ddim cario ymlaen, neu fi'n ei metro dydd yn mynd trwy holl hanes gwaith Duw, cynllun a chybol Duw sydd yn cyrraedd i chyflawniad yn y Meseia, y Crist croeshoeliedig at gyfodedig. Felly na'r pwynt mawr sydd yn ni fan hyn yn yr penod yma, ni'n clywed am siwrd nath Jacob ffeindio gwrag. Gweud y gwir, siwrd nath ffeindio gwragedd. A sut o'r teulu yna, dyma Duw yn rhoi 12 mab. Ni'n clywed am un merch hefyd, a bydden y merched eraill ti bod, mae Deina'n cael ei enwi achos mae hi'n mynd i ail ymddangos yn amlwg yn y stori nes ymlaen hefyd. Nawr, os na fwy felly i'r hanes yma, os na fwy gallwn ni tynnu allan, wel fi'n credu bod ond fi'n ymwybodol hefyd oedd yn darlleniad hir, mae wedi bod yn ddiwrnod hir, a felly be fi eisiau gwneud yw just tynnu allan rai pwyntiau eitha syml, ond pethau sydd yn dod drosodd i ni yn yr adran yma, yn yr hanesyn yma. Y peth cyntaf, fi eisiau ni falle sylwi arni yw bod Duw yn cydlynu neu'n cydrefnu popeth. Ni wedi gweld y pwynt yma'r blaen, ni wedi arbennig o reiddiol fan hyn, ond mae e mor bwysig. Mae angen i ni gael ein atgoffa o hyn. Mae Duw yn cydlynu, yn cydrefnu, yn reoli dros popeth. A mae hynny'n wir efo pethau mawr. Mae holl hanes yn ei law A beth falle sy'n dod drosodd fan hyn yn arbennig yw bod e hefyd yn reoli dros y pethau bach yna. Pethau byddwn ni weithiau yn tueddol o gyfeirio atyn nhw fel cyd-ddigwyddiadau. A trin nhw a meddwl amdano nhw fel petai nhw'n digwydd ar hap a damwain. Ond nid yna'r gwir. Mae eisiau ni trio cadw'r persbectif yna. Mae'n anodd, ond mae eisiau ni gadw'r persbectif yna fod Duw yn reoli dros y manylion lleiaf o'n bywydau ni. Mae'n ni'n dod drosodd mewn cwbl o ffyrdd yn dydi yn yr adran yma ddarllenon. Meddyliwch gyntaf am beth sy'n digwydd ar y dechrau. Mae Jacob nawr, mae'n crwydro, mae'n trial ffeindio ei ffordd i rywle, a dwi ddim yn gwybod, dwi ddim wedi bod o'r blaen, dwi ddim yn gyfarwydd ar ardal, a felly mae'n stopo ac digwydd bod mae yna bydew. Ac oherwydd bod digwydd bod pydew efo dŵr ynddo fe, mae digwydd bod bugeilied efo'i defed nhw yn eistedd wrth
y pedew. A felly mae'n digwydd stopio a siarad gyda nhw a holi, o, chi'n gwybod lle mae yr ardal fi'n chwilio amdano fe? A maen nhw'n gweud, o, ydyn. A wedyn mae'n digwydd holi, wel, i chi'n nabod yn heili, a maen nhw'n gweud, ydyn. A chymod be? Digwydd bod, dyna merch Laban yn dod nawr. Hynny yw, gallech chi ddarllen hynny gyd a jyst meddwl, wel, na chi jyst rhyw gyd-ddigwyddiad bach braf. Ond na, na'r pwynt yw, ni eisiau cael yn atgoffa fan hyn, eto ag eto fod Duw yn cydlynu y manylion lleia. Chi bron yn teimlo bod Jacob ddim yn gallu credu'r peth. Ydych chi? Hynny yw, mae'n cusanu Rachel cyn bod hi'n gwybod pwy yw yn iawn, ac yn dechrau wylo, yn dechrau crio mas, a chi'n meddwl, mae'n swnio bach yn od. Mi'n credu beth sy'n digwydd fan hyn yw mae Jacob jyst yn cael ei ryfeddu gan siwr mae Duw di cyfeirio i draed reit i'r man cywir i gwrdd a just y fath o ferch oedd wedi bod yn chwilio amdani. Mae'n debyg iawn wrth gwrs hefyd i'r hanes yna gafon ni pan oedd Abraham di anfon ei was i chwilio am wraig i Isaac am yr gwas yna digwydd bod yn cwrdd ag Rebecca. Mae'r arglwydd yn reoli. Pethau mawr, pethau bach. A mae'r un syniad yn dod drosodd eto nes ymlaen yn dydy, fi'n neud ymlaen chydig yn yr hanes, ond wrth i ni glywed chydig am y meibion yma'n cael ei geni, nhw'n ni feddwl fwy am yr perthnasau mewn moment, ond un peth sy'n amlwg, nath chi siŵr o fod sylwi arno fe, yw bod Rachel i ddechrau ddim yn gallu cael plant. Profiad poenus, profiad anodd, wrth gwrs. Ond mae Jacob yn gwybod yn y sefyllfa yma, mae Duw sydd yn reoli, drychwch ar dechrau pennod 30. Pan welodd Rachel nad oedd hi'n geni plant i Jacob, cenfigenodd wrth ei chwaer, dwedodd wrth Jacob, ro blant i mi neu bydda farw. A teimlodd Jacob yn ddig wrth Rachel ac meddai, a oedd fi yn safle Duw, yr hwn sydd wedi atal ffrwyth dy grodd. Hynny mae Jacob yn gywir fan hyn. Hynny yw, dim ond hyn a hyn i fi'n gallu gwneud. Duw sydd yn rhoi a neu Duw sydd yn atal. A mae'n ymddangos bod Rachel ddim wir yn hapus gyda hynny. Achos, ni darllen ymlaen, a mae dynnu'r eto hanes yn bach od yma yn adnodau 14 ac 15. A darllen yr adnodau eto. Yn nyddiau'r cynheuaf gwenydd, aeth Reuben, so y mab cyntaf anedig, mab Lea, aeth Reuben allan a chael mandragorau, math o blanhigyn arbennig, yn y maes. A'i rhoi i Lea ei fam. Yna dwedodd Rachel wrth Lea, ro i mi rai o fandragorau dy fab. Dwedodd hithau wrthi, a'i peth dibwys yw dy fod wedi cymryd fy ngŵr, Mae'n hefyd am gymryd mandragorau fy mab. Dwedodd Rachel o'r gorau, cael Jacob gysgu gyda thi heno yn dal am fandragorau dy fab. Na beth yn y byd sy'n mynd mlaen fan hyn? Wel, oedd yna rhyw gred, rhyw syniad ar y pryd, bod y planhigion yma, peth oedd yn cael ei alw'n mandragorau, bod nhw'n dda ar gyfer ffrwythlondeb. Okay? So os ych chi eisiau cael plant, o'ch chi'n bita yr mandrakes yma, yr mandragorau yma. A felly mae fel petai Rachel yn clywed, o, mae yna mandragorau ar gael, falle os fi'n bita nhw, bydd hwnna'n delio gyda'r broblem a byddai'n gallu cael plant. Wel na. A gweud y gwir, mae'n rhyw fath o eironi yma yn does, wrth i Lea roi'r mandragorau i Rachel, ond pwy sy'n cael plant? Wel, Lea eto sydd yn beichiogi. Dwy waith, dwy achos, dwy sefyllfa gwahanol iawn, ond just fel petai nhw'n pwysleisio i ni, y gwirionedd holl bwysig yma bod Duw yn teyrnasu. Mae fe sydd yn cydlynu pob dim.
Ond fi'n gweud, ni'n gyfarwydd â hyn. Ni wedi siarad am hyn o'r blaen. Ni'n gweld hyn trwy'r Beibl. Ni'n gweld falle ar ei ymlyca yng ngweinidogaeth Iesu Grist. Chi'n meddwl amdano fe a'r ffordd o fe yn cwrdd â phobl. Yn cwrdd â graig wrth ffynon. Dwi ddim yn trin y peth fel cyd-ddigwyddiad. Digwydd bod ni di blino ac eisiau dŵr, a digwydd bod nath hi ddod allan ar amser yma, digwydd bod... Na, mae'n gweld trefn Duw, a mae'n dechrau siarad gyda hi yn bwrpasol, a mae'n cymryd y cyfle yna i ddangos ei hun iddi hi. Wrth gwrs, ni'n gweld ymhrofiad Iesu ei hun. Fod yr arglwydd yn teyrnasu dros bopeth. I fywyd a'i farwolaeth. Wrth iddo fe roi ei fywyd ar y groes. Ond mae Duw yn teyrnasu, a os chi fel fi, chi'n anghofio hynny. Mae mor dda i gofio ac i gael yn atgoffa fod Duw wrth y lliw. Y bobl hynny ni'n gweld, y bobl hynny ni'n siarad â nhw, y ffordd mae pethau'n gweithio allan yn ein bywyd ni. Sawl gwaith i chi di gofyn y cwestiwn, pam bod hwn yn digwydd nawr? Chi'n gofyn hwnna? Fi'n neud o hyd, pam yn y byd mae hwn yn codi nawr? Pam bod hwn di digwydd nawr? Mae'n gallu bod yn rwystredig. Falle, yn gwestiwn gwell i ofyn, pam bod Duw yn achosi hyn i ddigwydd nawr? Pam bod Duw yn caniatáu i hyn i ddigwydd nawr? Ydy e'n dysgu rhywbeth i fi trwy'r profiad yma? Ydy e'n rhoi cyfle i fi yn y profiad yma? Ydy'r ffaith bod y car di torri lawr nawr yn golygu bod fi'n mynd i fod falle yn hwyr i'r cyfarfod yna, rwystredig, ond ydy e'n mynd i ddod â fi i gysylltiad gyda rhywun byddwn ni ddim di dod i gysylltiad â nhw heblaw bod y car di torri lawr. Ni ddim yn gwybod i ni, mae'r pethau yma tu hwnt i ni. Mae lot o sôn yn does mewn ffilms ar y foment am y multiverse. A chymod, yr holl posibiliadau. A ni'n methu gweld yr holl posibiliadau. Pa mor wahanol bydd y mywyd i os o'n i'n gadael yr adeilad yma nawr i os o'n i'n gadael yr adeilad yma mewn 5 munud? Fi ddim yn gwybod. O'n i'n gallu bod yn hyderus bod yr arglwydd yn cydlynu y cwbl. Yr peth cyntaf. Yr ail beth sy'n dod drosodd yn yr adran yma, ac eto ni wedi gweld o'r blaen, dim byd arbennig o reiddio fan hyn, beth sy'n dod drosodd yw effeithiau a peryglon pechod. Effeithiau a peryglon pechod. A sa'n gwybod amdano chi, ond i fi angen cael yn atgoffa o hyn yn reoledd hefyd. Mae pechod yn ddifrifol, yn y ganlyniadau i bechod, canlyniadau sy'n gallu para am flynyddoedd, degawdau, a mae'n y beryglon, mae'n y dentasiynau yn dod. Ac eto mae hynny'n dod drosodd mewn cwpl o ffyrdd. Y ffordd gyntaf falle mae'n dod drosodd yw yn y rhan o'r hanes lle mae Jacob yn benni lan gyda 2 wraig. Oedd e ddim yn bwriadu hynny, naddo. Oedd e eisiau priodi Rachel. Mae'n amlwg bod e di dotio arni, mae'n head over heels mewn cariad â hi. Mae'n cytuno mewn ffordd i talu rhyw fath o dawri, rhyw taliad i ddangos bod e'n gallu gofalu amdani. A'r ffordd mae'n mynd i wneud hynny yw gweithio am 7 mlynedd mwyn cael ei phriodi hi. Ac mae'n dweud, mae'n hyfryd bod y 7 mlynedd yna jyst yn teimlo fel dim byd, iddo fe. Gymaint oedd ei gariad e at Rachel. Ond yna, wrth gwrs, na i ddim darllen o'r hanes eto, ond mae'r amser yn dod am y briodas, mae yna wledd yn cael ei threfnu, a ni ddim yn gwybod yn union siwrd nath e lwyddo fe, ond mae Laban yn tynnu rhyw switcheroo, ac yn y bore, mae Jacob yn deffro i ddarganfod, mae Leia sydd yna. A mewn ffordd,
mae beth sy'n digwydd yn swnio chydig bach yn gyfarwydd, nag yw e? Bron a bod fel rhyw fath o ddrych o beth mae Jacob ei hun wedi'i wneud ddim mor hir a hynny'n ôl. Nis dim rili lled y Jacob i fod yn grac fan hyn, oes e? Meddyliwch beth ddigwyddodd. Nath twyllo ei dad, Isaac, i feddwl mae'r brawd iengaf oedd y brawd hynna, ond do. A nawr, beth sydd wedi digwydd, mae fe wedi cael ei dwyllo, ond do. Mae y tad, Laban, wedi dwyllo fe, mae'r chwaer hynaf oedd y chwaer iengaf. Be sy'n dynnu fan hyn? Wel, mae jyst effeithiau pechod yn mynd rownd a rownd, yn dyfa. Mae bron fel petai pechod Jacob yn dod nôl i'w frathiau. Chi'n methu teimlo fod yr un syniad yn datblygu ymhellach wrth i ni glywed wedyn am y perthynas rhwng y gwragydd. Nid yn unig rhwng Lea a Rachel, ond yna hefyd gyda'i morynion nhw. A chi'n teimlo, mae jyst y sefyllfa'n troi mewn i'r un mor gymleth, mor messy. Os dim awgrym bod Duw yn arwain yn hyn, os e, a chi bron a bod wrth ddarllen, a chi'n meddwl, Jacob, beth i'n neud? Pan nag ti'n dysgu o wersi dy dadau di, cofio am Abraham a Sara a Hagar, y forwyn a'r holl gymleth dodau a'r tristwch a'r poen dath o hynny, ond mae Jacob fel testament ddall, a mae jyst yn cario ymlaen. A mae effeithiau pechod gallu bod mor boenus. Mae peryglon pechod mor real. Fi ddim eisiau chi gamddeall, fi ddim yn awgrymu fan hyn bod dyn ni'r, karma. Mae Jacob di wneud hyn, so mae e'n mynd i brofi'r un peth nôl er mwyn dysgu gwers. What goes around comes around. Ddim dyna fi'n dweud. Ac wrth gwrs, hynny yw, hyd yn oed yn y cymlethdod, mae'r arglwydd yn gallu dod a daioni allan o y drygioni a'r penderfyniadau ffôl yma. Na, beth sy'n dynnu fan hyn yw yr arglwydd yn atgoffa ni. Hyd yn oed wrth yw gynllun e gael ei wireddu, mae yna boendod a mae yna ddioddefaint yn mynd i fod. Gweud y gwir, beth i ni angen? Beth i ni angen yw ffordd i bechod i ddod i ben, yn dyfa. Mae'r seicl yma o bechod yn does. Mae Jacob di twyllo rhywun, nawr mae Laban yn twyllo Jacob, a wedyn mewn chydig bach bydd Jacob yn twyllo Laban nôl, a mae'n mynd nôl ymlaen a mae'n ddiddiwedd. A ni ddim yn dysgu'n gwers, mae pechod jyst yn parhau, a ni yn wneud yr un camgymeriadau dro ar ôl tro. Beth i ni angen wrth gwrs yw ffordd i ddod â'r cwbl i ddiwedd, a dyna'n union mae'r Efengil yn rhoi ni. Mae'r arglwydd Iesu di cymryd arno fe ei hun ein pechod ni. Mae di cymryd cosb ein pechod ni a chanlyniadau ein pechod ni. Fel bod ni nawr yn gallu maddau i eraill, stopo'r seicl yna, fel bod ni hefyd yn gallu cael ein gosod yn rhydd o bechod. Fel bod ni un dydd yn gallu bod gyda fe mewn nefoedd a deiar newydd heb bechod. Wedyn un peth ola, un gwirionedd ola. Eto ni wedi gweld o'r blaen, ond ni angen cael yn atgoffa ohono fe sef hyn. Dim ond Duw all ein bodloni ni. Dim ond Duw sy'n gallu'n bodloni ni. Ac eto mae'n dod drosodd mewn cwpl o ffyrdd yn yr adran yma. Gyntaf ni'n gweld ymhofiad Jacob yn dyn. Meddyliwch beth sy'n digwydd i Jacob. Mae di ffindo yr ferch yma, mae wrth i fodd gyda hi, mae'n meddwl yw hi'n reit, na fe, fi'n mynd i weithio am 7 mlynedd, a fydd e'n galed, ond mae'r amser mynd i hedfan achos fi'n i charu hi gymaint, ac unwaith fi'n priodi hi, fydd popeth yn sorted a fydd bywyd yn iawn a gret. Ond wrth gwrs, nid dyna sy'n digwydd efo.
Yn y bore wedyn, mae'n deffro a mae wedi cael ei siomi. Dyw pethau ddim wedi gweithio allan fel oedd e'n gobeithio, fel oedd e'n disgwyl. Mae'n wers i ni yn sicr fyna, ond does, dyw pethau ddim yn gweithio mas fel ni'n gobeithio. Ni'n gallu gosod ein gobeith a'n cariad ni ar bethau, ni'n gallu twyllo'n un a ni feddwl tas ni just yn cael hwnna, bydd popeth yn iawn, ond yn y diwedd, nawn ni ffindo bod nhw ddim yn ddigon. A nid just Jacob sy'n profi hynny, mae Lea'n profi hynny hefyd, mae hi, a chi'n teimlo drosti. Ni ddim yn siŵr yn union beth yw'r be mae'n golygu pan mae'n gweud bod ei llyged hi yn bwl, falle bod e just yn golygu bod ei llyged hi ddim mor hardd a rai ei chwaer hi. Mae'n amlwg yn nhw ddim mor wahanol â hynny, achos y noson mewn Jacob yn meddwl mae'n priodi Rachel, Lea sydd yna mewn gwirionedd. Ond mae Lea, drian ohoni, mae hi'n yn amlwg mor desbryd i ennill cariad i gŵr hi. Ac wrth iddi hi gael plant a roi genedigaeth i feibion, mae hi yn meddwl, nawr bydd Jacob yn myngharu. Mae'n enwi'r plant mwyn dangos hynny, yr un cyntaf, Reuben. Ystyr Reuben yw drychwch, mab. Mae fel petai'n gweud, edrych Jacob, fi wedi gen i mab i ti. Edrych, pan nag i ti'n fyngharu i. Wedyn Simeon. Ystyr Simeon yw un yn clywed. Mae fel petai hi'n gweud, mae'r arglwydd di clywed fi a mae di ateb fy ngweddi i a falle nawr bydd fy ngŵr yn myngharu i. Ac yna mae hi'n cael plentyn arall, Lefi. Ac ystyr Lefi yw uniad a mae'n meddwl, nawr fi wedi gen i 3 mab. Mae'n rhaid ar y pwynt yma bydd Jacob a fi yn gallu bod mewn perthynas unedig agos. Bydd e'n caru fi cymaint a Rachel, ond mae hi'n cael ei siomi yn tro ar ôl tro. Nes, pan mae'n cael ei ffedwerydd mab, mae'n galw e'n Juda, fel o'n i'n gweud yn gynharach. Bechiogodd Drachefn ac esgor ar fab dwedodd y tro hwn wolian efo'r arglwydd. Am hynny galwodd ef Juda neu Moliant. Mae'n drawiadol yn dydi, mae ar y pwynt yna, y mab yna yw'r un. Pan mae'n stopo meddwl am ei gŵr hi, stopo meddwl am trial profi ei hunan trwy fod yn fam neu'n wraig, trwy ffindio ei gwerth neu hunaniaeth yn hynny, pan mae hi jyst yn gweud, tro yma fi'n mynd i foli Duw. Y mab yna yw'r un sydd yn mynd i arwain yn y pen draw at y Meseia. Ond eto chi'n gweld, yn y ddwy ffordd gwahanol yma, mae'r un pwynt yn dod drosodd sef dim ond Duw all ein bodloni ni. Does na ddim perthynas arall yn y byd. Gŵr, graig, tad, mam, mab, merch. Dim mesur arall o lwyddiant, beth bynnag yn yw. Dyna oedd yn bwysig yn yr cyfnod a'r cymdeithas yna, yn y cymdeithas ni, falle mae pethau fel swyddi a statws a'r pethau yna, eich arian chi, faint o bobl sy'n eich dilyn chi ar y cyfryngau cymdeithasol. Chi fynd ar ôl y pethau yna. Chas ar ôl nhw, gweithio amdano nhw, a hyd yn oed os chi yn i cael nhw mewn rhyw fesur, yn y diwedd newch chi ffindo bod nhw ddim yn ddigon. Dim ond Duw all ein bodloni. Mae'r arglwydd i roi ei hun i ni yn yr arglwydd Iesu Grist, a mae e'n ddigon. Dim angen dim byd arall arno ni. Mae popeth arall ar ben hynny just yn bonus. Dim ond Duw all ein bodloni ni. Diolch iddo. Amen. Ond ni ganu wrth i ni orffen. Ni ganu rhif 444. Un fendydd dy roi.
Ni cheisaf ddim ond hynny. Cael gras i'th garu di tra fwy, cael mwy o ras i'th garu. Ac ymlaen, yn ei sefyll i ganu. Diolch i ti eto am yr adran yma o dy air di, sydd mor bwysig yn hanes yr iachawdwriaeth a wrth ni glywed am y llwythau yn cael ei ffurfio fel petai. Dad, ni'n diolch bod ti wedi atgoffa ni heno o bethau sydd mor gyfarwydd ac eto dad ni'n cyffesu pethau ni angen clywed o hyd ac o hyd. Dad, ni'n gofyn wneud i nawr roi llyged i ni i allu weld mae ti sydd yn cydlynu pob dim yn ein bywydau ni. Ni'n gofyn wneud i yn helpu ni weld peryglon pechod ac i osgoi hynny. I ymddiried yn yr unig un sydd â gobaith i'w gynnig i ni. Dad i yn wir, a wneud i'n helpu ni i dygeisio di. Gan wybod mae dim ond ti all ein bodlon ni. Derbyn ni nawr arglwydd, derbyn ni'n mawl am diolch ac arglwydd a wneud i fod gyda ni yn yr wythnos nesaf yma. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen.